Audio Jungle. Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Manghumeme NH 39 atovarpi along lang kangbop. Sukhanjan along menmen tovarpi angbong lang kangbop. Matijong niphai 21 arni adap porphai 10 ra achitim apor malom Bokajan Police Station keparlo Sukhanjan Daily Market along National Highway 39 atovarpi angbong chit along manghumeme pen lang ingboplut ajok kopi koson pen tong lang kangboplut ne adung arai kethekdun long atum ta manghu pronglo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. তাত। তো কেনেকা ওলাইছে এইটো পানী? ইয়াতে মাটিটো ফুলি কিনি, পাকাটো ফুলি কিনি পানী ওলাই গ'ল। কিমান টাইমত ওলাইছে এইটো পানী? 10, 10:30 এনেকাত। কি ইয়াত মাজতে পাইপ আছে নেকি? এইটো মই ক'ব নোৱাৰিম। তো আপুনি জনা মতে তো কেনেকা ওলাইছে এইটো ক'ব পাৰে নেকি? ইয়াতেতো চব মানুহে দেখিছে, ওলাইছে যে পানীটো। আমিও ইয়াত বহি মাল দোকান কৰি আছোঁ, ইয়াত বহি কিনি দেখিছোঁ। পানীটো ওলাই আছে। লাইট ওলাইছে। হা। দুই জেগাতে ওলাইছে। পहिले ফাৰ্ষ্ট ইয়াতে ওলাইছে, পিছত তাত ওলাইছে। আচ্ছা, ইয়াত ওচৰতে PHE আছে, সেইটো আপুনি জনা মতে তো ইয়াতে PHE পৰা এনেকা হৈছে নেকি? কি জানি, এইটো মই ক'ব নাপাৰোঁ। হ'লে বি পানীটো ওলাইছে না? অ, পানীটো ইয়াত ওলাইছে, মই ইয়াত বহি কিনি চাই আছোঁ, দেখিছোঁ। কি ডাঙৰ ওলাইছে নেকি? ভাল হৈছে। পানীটো ওলাই কিনি, ডাঙৰ ওলাই কিনি, হৈ পালে বি গৈছে, সেইটো MLA ঘৰ ফালে গৈছে। Upper Deopani ahavar ta isi kepaphi hup kachingthur asai kadure thektik pu theklongsi lo charli ahin paprangdun nangji pu matha parsik ponsi KSA Lumding Road Arnam Langpi aro pen bangso asai dengponlo. KSA Lumding Road Arnam Langpi aro amaiphu Anilson Teron lapen ari sangho atum cherap chetodunsi bangso asai dengpon. Bangso amei along alohi aman pen rong asar Chandra Teron, SMC amaiphu Sarthe Teron, KSA Bokajan District Committee chunbang Disoi Teron, rap chunbang John Lekthe, Education in Charge Elwin Teron lapen Headmaster Upper Deopani High School lapen staff do-an atum chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong News. APHLC aparty pen Sixth Schedule aputhak cheroktok amei lapen armu kachepa-ok amei kepaman pon. Japralangso Nehru Pathu Aklam along APHLC aparty pen Sixth Schedule cheroktok amei lapen armu kachepa-ok amei kepaman pon. Matijong niphai 21 arni adap porphai 11 apor malom lakhai 22 Sarupathar constituency keparlo Japralangso Nehru Pathu Aklam along All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC aparty atum pen Sixth Schedule cheroktok amei lapen armu kachepa-ok amei kepaman pon. APHLC Sarupathar Committee ameiphu Bapuram Terang pen kacharipon amei along mei athepi kejaipon Omor Ingti, alohi sarpo aman pen APHLC tiripi meiphu J.I. Kathar chetongdun lapen anparta tiripi pen Kursing Timung, Sarkiri Rongphar, Rajesh Tisso, Bikrom Hanse, Martina Katharpi, Bongpo Kathar atum pen chenglok, lunsepo Hukum Sing Teron lapen man kedo kethe kining atum sitame chetongdun. Labangso amei along kachetongdun alohi atum pen Sixth Schedule aputhak lapen Hemprek aputhak lasonsi khei akesung pen kejokponji aphan jasemet chethan chimunpon. Bangso Sixth Schedule cheroktok amei pen armu kachingbe amei along UDFS, BJP asong pen don 25 ahemtun atum APHLC asong along chepa-okdun. Lapen APHLC asong along kevangjilang apor tame ansose chepa-okdun thuji pusi J.I. Kathar pen pherangke karju ahut than pachinipon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Pini bang 25 bak do rokom pini. Bang 25 rokom di kalangbo. Bang 25 na join dun pini. Asong ke dak ke UDFS lapen ke BJP pen, lapen dak ke ke-ongnei lapen Congress pen. Aduh. Tangte lake kedamtang ahut la Dipendro aputhak nanglitum ahin pen pilo? Dipendro Phangcho. Laso aputhak ke nelitum DC along, SP along ke kam klemlo, neli ta ahem ta damlo, lapen non nangji te nelitum, nangji te lapu kali, non nelitum keklem kamatha ke nelitum non amei kachingkrin nelitum pu ingtungte lapu jo. Son klemji pu amat klemkledet le te chokchedetji, lasi nelitum kepu kangtung ke le te law ateng pen just ta klempo. Lahelo, justice kelongji aphan ke klemvekpo. Tangte labangso along la non jasemet la rong lo kedo arat atum ke labangso aputhak kachinine si ke-ong. Kopilo lake. Non alam ke nelitum ke lasi aron alam loksi kethanlo lati. Lasi aron thu ke ahok alam, aron ke chinipik nangji lasi. Sixth Schedule alam chot kali, Constitution alam chot kali. Ilitum CrPC, IPC, laheihui alam pen Assam Land Revenue Law, lapen Karbi atum amethang aron alam ta chechini-o nangji. Lasi nelitum la loksi kethanlo, arong tin le nanghang seta nelitum kedampo, la kethan dambompo. Athema komat aron pensi chedan, chesong nangji ilitum. Lake democratic aron pulo, democratic aron angbongsi do apot laso atengsi chesong nangji. Ilitum jongsi la soluk sodak pen keklem ke lake aphrang pen ta klembomlo ke di lake, la soluk sodak pen keklem pulote lake government atum ke itum aphan nangkebengji aphan, nangkedongthipji aphan ke joi muchotlo lathu ke. Alanglitum ke lake kachehokpo, ilitum soluk sodak pen klemlote. Lasi soluk sodak pen klem ke dani, soluk sodak pen ephan nangpeklem toiji aphansi hedi la monit papithi varet lapu la Assam government atum ke non chomatha ke. Karbi atum aphan la pithi varet ke, ketheng kechok ke, keklem varet ke, ilitum aphan habit nangketoileji aphanlo lapu. Lapen arnisi hetsi ningjelo he, election dodepin ta, election do nangne pulo hedi. Pen halatum pulo, netum APHLC atumsi chelangpet ingtungte pulo hedi. Kachelangpet pulo konatlo kachelangpet. Neli ningje-olo laso alam. Ningkan kethom bak dolo laso alam kaningje. Kachelangpet ke BJP alongsi chelangpet. Lasi halatum ke bang lakh phli bak dokoklo ke hadak. Netum ke lakh isivet ke non ta. Lake chelangpet ke ha BJP alongsi chelangpet. La chelangpet atum pilo klemkledet. Lahelo alam kethe. Lapen ajahak atum pulo je election haihepin seta itum klem un pulo. Anke netum aphan pulo, arnisi hetlo, rat angnosi kaningjelo. Election haihepin seta itum klem un pulo. Anke netum aphan pulo, arnisi hetlo, rat angnosi kaningjelo. Nelitum dundedet pu. Alanglitum pulo je Tuliram Ronghang CEM alongsi dun toira, alangli ne nangpapejapon nang, ha parliament along dun nangji pu pu hedi. Jongsi election nangne pu ante, kopisi hala election kehai along damronglo ante. Di, Tuliram Ronghang ke MP aparso se thekpik pu ma alangli. Election, Ingraji ta tok thekpik, ningje ta thekpik, lamchedan thekpik pu ma alangli. Kalidet ke ante alangli. Lathu ke. Seta alangli along dun nang pu ke pilo. Athe ave lake. Alanglitum kipu dun nang pu ke haladak election kehai apot. Lasi dun nang pu. Amethang pi pulo chepahai ingtungtedet. Itum la alangli ke bang election haidetlo, alanglitum ke thangta klemkledetlo ke BJP atum ke. Ane keklemji atum aphan pehai nangpo. Election kehai atumsi kam klem unji ke ante lake, aron lo ke ante lake. Lake netum JACAS kedo un ahut ta lake, 2015 aningkan April sirkep arni nelitum aphan India government atum nangpudunlo. Nangtum election chepahaidet tha, la-an le chingki nang pusi nangpudun. Halaso ahut chetherak thu meme pu an do. Halaso ahut nangpudun. Netum nangtum pen pilo chingkipo, nangtum along monit ta ave, nangtum public mandate ave pusi kipu. Public mandate pu hedi, tar mane public a-support ave nangtum pusi kipu. Laso alam ahok alam nangningjedun pemelo. Lapen April 22 arni ta puthulang. Lapen 23 arni abang ke netum aphan nangchingki thuthedet khangjanglo. Lamasi neli Kiren Rijiju minister aphan chingki tekang lang ante pu. Kachingki tekang ta lata chechinide, personally kachechini dokok apotsi chingki tekang lang pu pulo he. Amat India government officer pilo kipu. Halake Ajoy Kanojia, director kipu pilo. Ye, i minister aphan nangtum ninghang ta chingki tame. Pu lake jok ta chingki ke lake. Muthe talks pu abang kalilo lake. Ini ke chingki, chingki tame pulo. Anke la apotsi ilitum dak JACAS atum nangpachobeilo mati. Netum ke ministerial level le-etlo netum ke pu mati. Jongsi le-etlo pute non neli hadak JACAS along dodundedet seta alanglitum aphan minister, ministerial level alanglitum aphan nanghang tame le, non an nanghanghedet ke, lake kapachobeilelo ke ante lake. Ministerial level nanghangji pu ke lake pachobei ke lake. Jongsi je, ako puthulo, jongsi nanghangji pu pu ante non nanghang-et tamelo, ningkan pholo nanghanghe lake. Ningjeje abinong ministerial nanghangpo pu abang ke. Kiren Rijiju along lake kachingki ke personal alam la abang ke. Amat chingki ta chingki. Matijong niphai 20 arni ajo porphai nerkep ra achitim apor Bokajan Police Station keparlo Japralangso Mother Teresa Charity Mission arai along kepasangkok Sangtikarthang atruck NL05D0015 aphan ihum Pulsar 150 abike registration number AS0508423 kepatong ajok adim along amat inut apran damnanglo. Lasonsi apran kedamjui abangphu Golaghat District Kabani asor lapen alangli Japrajan a-ong ahem kachevang lele akosi kopai kelangno inut Jonathan pu abang bike pen kepatong ahir kangtang ong adim along amat apran damjuilo. Lapen vangrappet ari sangho abang areng solo sitame kopai keme alangli apran abangke joklo. Laso ajok kethekdun long atum tongsekot pen tebokhet Bokajan CHC along an sing kelangji aphan pon. Bokajan Raikom Saikhi lapen SDPO John Das atum adim along paledunsi kethitang abang arpum cheparideng ponlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News.